guys, norok jotno na lamsogo ani YouTube channel tabuk time mangkhana 4:00 bajikhana sharik ni ang kaisa recording ni bangai thangi phemani bisrang ganjo melody cafe studio so thangpro wati phayo abage blog khai maria baike thanga norong phunung maria emni sai khnar wan norong no ang thangmani ngai thangkha ang dinesh jamatia binokhai bichandra mono ngai tai singlain garoi thangko su kosto mangkha onek jagarok kirui abage kisa thamani problem kha ar studio thangai sobo manirok no phunung maria wating khaitei gari rok thamani tei chini nokpai chalbili bilonia bisrang gansengkela onek hak chalo ngai bokro sakha abage tabuk nogo haitei nogo khangtik kasangkha nogo kisa share khaini so tinini song angka kaisa romantic song ang onek khana tokjaka narong daitino khnai mannai mai bor baikha naitotho gongkha durga puja laikhe lokhi puja rok paikhanke mai rok nokhanai aporke naitho gongnai no khabo naithogui tongu sharik joraba lengkhatini te line gari bili bukne rok buju cover haikengka hori baija so ani blog no norok chaja khang khai please like khai di te share khai di comment khai di te subscribe khana tapuk di please kabang ke share khai di te subscribe khai di asung no ko hambai।